Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen MS Engleng Enterprises akulat kangpupon. Pini Aru niphai 20 arni Dongmukak ahithi along MS Engleng Enterprise Wholesale and Distributor akulat kangpupon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta MLA Tuliram Ronghang arideng pen bangso akulat kangpupipon along BJP Assam Pradesh ST Morcha dunmaiphu Kesab Timung, Dokmoka Municipal Board Vice Chairman Rebecca Engtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso atum pen danglok Dongmukak along kedo penang an man kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Kulat ahemphu Longsodar Engleng lapen ari asangho atum kethanpon ke bangso akulat along lang-ok, broiler avo, pokak, vo ati haihui wholesale ador pen hormu piponji pusi thanpon. Lapen bangso akulat pen ajok methang Karbi atum rong rup malom ahokpet pen kulat kachobi ning kehang atum aphan tangka kachinghong pen hormu piponji pusi than pachinipon. Methang kacharjap laso asai angdeng dak patirpipon. Dak unemployed youth educated literature abangphu Longsodar Engleng. Alangli dak Engleng Enterprise pu amen pen sungpon pensi ti lapen lang-ok wholesale kejor laso asai angdeng kedengpon ning aklong pen chorolo. Lasi anuttin ariso ejang tame lason jongsi emethang ke kacharjap self dependent lason klemrep pulote lake anuttin ta kerengji avarsai ke isi mesen atovar longpon. Sir, sir, ta mane ekdom kosto pik ano sir, lang ta pachamche pinang pinung he, lasi nangli hin. Non bom tame asomar thaponlo lapen kaita neli dak la GM, General Manager, laso National Highway aphan. Non tame non neli National Highway engineer lapen chief engineer aphan neli tokir. Okay, sir. La non Karbi atum la bepar abang itum keklem nangpo pu ke itum alam kachethan jok kali, akam pensi klem nang pusi netum pini mena jirpo do-an pen netum mena mena poisa chirungsi pini adang atum angchon kechoi te, mane lang-ok dopo dak, vo-ok dopo, local avo dopo, Sonali dopo, vokak do-i angton mane la hem kai chover item abang dak netum mane kipi aphansi netum kabor-ilo. Lasi netum kabor-i chot kechoksi dei tema lasi ka dak do-an entire la Greater Dokmoka, Parokhowa, Phuloni pen chenglok, Dengong pen chenglok kadokave Karbi atum tame labangso netum la bepar ahin kepachingthur abang netum det pen kechokche tema. Lasi nanglitum a blessing ahirjume longpo pusi netum pini ning chepathepiklo. Jasemet pet netum thangta kali labangso adukan abang netum bipik tema poi tame itum aman thepik Karbi Anglong CEM ason Doctor Tuliram Ronghang akehai netum aphan labangso adukan netum aphan bepar kakebi ave akethe ave pu alangli matha pen netum aphan ning nangparongkang apot netum ning arongpiklo. Lasi mane ning arongpik hangjanglo ba alanglitum alangliphan netum ning aklong pen akiru pipiklo. Ya alangli netum longvang pen ladak ning nangpathekang tekang je bepar biha pen ta itum Karbi riso ejang atum chingthur nang pu alangli kamathakang apot netum mane ning arongpiklo. Ladak abang wholesale aphansi netum ke target lo. Lake netum ke 24 into 7 khulipo. Ajo tame dak monit dokok, ajo tame nang tame netum ingpupo. Lapen netum a-initiative abang, netum a-planning abang kethetan. Netum abang ke labangso dak Dokmoka along pini CEM sir a-blessing pen kangpu ahem pen abangsi rong atok ano Karbi riso ejang atum komane jongsi lang-ok chojor angtung, voti chojor angtung, vo-ok chojor angtung, lahai chojor angtung atum aphan netum mane dak pen akejoi pi mane baki pi netum. Baki pipo aning sang poisa chethon ning mane zero investment pen tame netum ladak pen Karbi riso ejang atum jongsi bepar biha klem seriously latum. At juitap te kadokave la ok than pen latum jongsi amena hemtun chibuche pulo pute netum dak pen mane lahai a-scope kipi aphan netum a-planning do. Wholesale lo lake. Wholesale lo lapen komvek pu ladak ke. Lake hala komchet si hala netum along abang kepon kejor atum ta retailer atum ta jor unji mati. Lasi netum abang ke lang-ok abang ke netum direct Andhra pensi kevanji aphansi planning netum. Lasi kadokave Karbi arat ahirjume long pute netum Andhra pen jongsi netum lang-ok ta vanlo pute netum ador komhekpo. Lasi boiler pen chenglok kadokave ta netum mane ador jumpikpik dak wholesale. Muthe jon jonni abang longlelo he. Anta dak ke mane lin. News Desk Report, North East 24 into 7, Karbi Anglong.